Dieu, viens à mon aide. Seigneur, à notre secours, par au Père et au Fils et au Saint-Esprit, ô Dieu qui était et qui vient, pour les siècles des siècles. Amen. Alléluia.
Sans fin, Seigneur, je chanterai ton amour. Alléluia. Sans fin, Seigneur, je chanterai ton amour. Alléluia. Lui qui fendit les mers rouges en deux parts, éternel est son amour. Passer Israël en son milieu, éternel est son amour. Y rejetant Pharaon et ses armées, éternel est son amour. Lui qui menace son peuple au désert, éternel est son amour. Il frappa des princes fameux, éternel est son amour, et fit périr des rois redoutables, éternel est son amour. Séon, le roi des Amorites, éternel est son amour, et Og, le roi de Basan, éternel est son amour. Pour donner leur pays en héritage, éternel est son amour. En héritage à Israël, son serviteur, éternel est son amour. Il se souvient de nous, les humiliés, éternel est son amour. Il nous tira de la main des oppresseurs, éternel est son amour. À toute chair, il donne le pain, éternel est son amour. Rendez grâce au Dieu du ciel, éternel est son amour. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ, le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Sans fin, Seigneur, je chanterai ton amour. Alléluia. Sa gloire, à la louange de sa gloire.
nous a choisis dans le Christ, avant que le monde fût créé, pour être saint et sans péché devant sa face, grâce à son amour. Prédestinés à être pour lui des fils adoptifs par Jésus le Christ. Ainsi il a voulu sa bonté à la louange de gloire de sa grâce, la grâce qu'il nous a faite dans le Fils bien-aimé. Par son sang, nous avons le rachat, le pardon des péchés. C'est la richesse de sa grâce dont il déborde jusqu'à nous, en toute intelligence et sagesse. À la louange de sa gloire, il nous dévoile ainsi le mystère de sa volonté, selon que sa bonté l'avait prévu dans le Christ, pour mener les temps à leur plénitude, récapituler toutes choses dans le Christ, celle du ciel. De la première épître aux Thessaloniciens. Que le Seigneur vous donne entre vous et à l'égard de tous les hommes un amour de plus en plus intense et débordant, comme celui que nous avons pour vous, et qu'ainsi il vous établisse fermement dans une sainteté sans reproche devant Dieu, notre Père, pour le jour où notre Seigneur Jésus viendra avec tous les saints. Rendez grâce au Dieu du ciel, à toute chair, il donne le pain. Potentes de sedes
exalta vitro miles, orientes imprevitoris, et divites dimis et inanes. Suscepit Israel puerum suum, recordatus misericordiis Supplions le Christ qui n'abandonne pas les siens. Exauce-nous, Seigneur Dieu. Exauce-nous, Seigneur Dieu. Toi, notre lumière, illumine ton Église. Qu'elle révèle ta gloire aux nations. Exauce-nous, Seigneur. Veille sur tes pasteurs, les évêques, les prêtres et les diacres, que leur vie se modèle sur la parole qu'ils annoncent. Exauce-nous, Seigneur. Par ta croix, tu as donné la paix au monde. Accorde-nous de travailler à l'entente des peuples. Exauce-nous, Seigneur. Donne ta grâce aux époux chrétiens, qu'ils soient témoins de ton alliance jour après jour. Pardonne aux défunts toutes leurs fautes, qu'ils vivent parmi les saints du ciel. Exauce-nous, Seigneur. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton Reste avec nous, Seigneur, car il se fait tard et déjà le jour baisse. Illumine nos cœurs sur la route pour qu'ils te découvrent dans les Écritures et dans le pain partagé. Toi qui règnes pour les siècles des siècles. Le Seigneur soit avec vous et avec votre esprit. Que Dieu Tout-Puissant vous bénisse, le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Amen.